Aha shaaha ina z'akasheeshe, ab'eka y'omugyenzi Rasta baatunga amakuru ngu omuntu waabo yaareebeka nikwo kumanyisa pooriisi ekaija kumwihayo. Amaizi gakamwambutsya gaamuhitsya Buremba kandi oku niyo pooriisi yaamushanga ekamwihamu. Ogu yaashangwa ahatami omu biti kandi yaaba ajwaire ekijegyere kye nainga shi chaini omu maraka kandi niho baamumanyira bwanyima y'omubiri okuhinduka n'eishokye rikakuuka. Tubaire tutakasitamire, tutakehindwire titwakirya titwakora ki omu kadowe nk'enduuru n'enduuru. Mbwenu naitwe twenka tuza kuhurira tuhurira amakuru ngu simanya akairukanga yaabura, abamwe ngu akafa abandi ngu twamureeba oku mbwenu nk'eby'engambo twabura kuba comfortable kwonka hati engyeri ei twareeba tari maani twahurira twahama kandi omutima gwaza omu nteeko. Ab'eka ye nibagira ngu kwiha omuntu waabo abura, embeera ebaire etanguhi ngu beitu hati emitima yaabagaruka omunda. Kwonka itwe tube tutwire omu kutiina munonga, ahabw'okuba bariya abandi abu yaagwire nabo bakabaasa kubabona, babatwara babaziika. Kwonka abazaire b'abandi n'abandi baatandika kugamba ebigambo barikuteekateeka ngu ogu naabaasa kuba yaanagiremu abaana baabo, we akarabaho akagyenda. Kwonka itwe twaguma twine okwikiriza. Ngu abaingi baatutiinisiriza ababiihamu bodies baagira ngu bo bakamukomeramu omu maizi ngu tubanze tubongyere sente tubarondere sente ezindi. Twatwara okwikiriza itwe twamanya ngu Ruhanga ariho naaza kukora ebyeye. Hoona nabwo pooriisi yaazoora omubiri gw'omukazi otaamanywa maziina gye beitu abaaba bariho baagira ngu yaaba naaruga Kakoba. Yiza yiza eine omutsiza gu yaine omutsigazi ku bahika hariya yaazuramu boona baazuramu baatandika kwoga ku baaheza kwoga baaba nibooga amaizi omwishiki yaagira ati tuze kuriya tuze kunaabira kuriya oriya ati ee omwishiki yaagira ati yaazayo yaatandika kuguma naashuuma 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 naashuuma. Ku yaheza kushuuma omutsigazi twamugira tuti nkwata omwanya omuntu twaturi sayidi egi twatariyo bo bari bari kuriya twaba nitubaasa kushomoka hariya aha maizi wakyena. Pooriisi yatwara omubiri gwa Rasta omu maka gye kuziikwa omuri Kangangama Katete Mbarara City. Tukagwerwa akagwe enyimaho ebiro munaana by'okwezi oku obu abantu baitu bashatu baagwire omu maizi barikwambuka n'akaato. Okwihaho eky'omugisha omurungi babiri nibo baraabe baafiire tukabatunga twabaziika mbwenu eri izooba kasheeshe shaaha nk'ibiri n'ekicweka naatungaho esimu okuruga omu bataka abaaba bari omu rwizi omwe bakuronda otw'enyanja ku baareeba omutumbi ogu banteerera. Abeebembezi abahika omu kuziika Rasta baashaba gavumenti okukora aha nguuto eziteirwe okwijura kw'omugyera ogu. Mbwenu nitushaba gavumenti etuteereyo akabega n'obu eraabe etatukoreire entindo z'amaani kwonka yaatukoreraho obwa foot bridge nk'abu tubaire nitwambuka tukagumizamu nitwambuka. Omukazi owashangwa omu maizi aga yaatwarwa omu kabafu ahari Mbarara Regional Referral Hospital. Ahabwa TV West, ndi Susan Chelsea.